thlacam a si lai tiah hei ti hna selaw aa phuak mi na tam lai. Zei paoh kei cu lungthiang te kai ding le ti phun nan tam lai. Na an that lo nan ban ṭha. Ka lawm. Zarhte ni zan tiang Bawipa nih lam a kan hruai i hi karlak ah vawlei a si bantukin thil pakhat tete i tenh lengmang hmanh selaw Bawipa nih ai tenhmi chung khan Bawipa nih dingfel tein a kan hruai i atu zan caan tiang Bawipa nih tluang tein lam a kan hruai tak kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Kai lawm. Tuzan ah kan zapi te ruat in kai thimmi Timote uk hnihnak kuat kuat hnihnak cakuat kuat hnihnak a ngam pakhat a me pasarih. Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun miralchia ah a kan ser lo. Ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah i uk khawhnak tu khan a kan khahter. Cathiang kan relmi Bawipa cu a kan pekpiak seh. Pathian nih fa hmelchunhnak ca dingah a kan pekmi thlarau nih cun miralchia a kan ser lo ee ti miralṭha a kan canter ee ti. Ni tuchan ah kan zapi ruah dingah kai thimmi hi Gideon kong kha ka vun i thim duhmi si. Le kan chim crusade kan thok bak ah ka chimmi cu zumhnak timi cu Pathian nak tuah si ti si. Tutan ah chun le zan ah na ngeih i cu na ngeihmi Pathian bia nih na nupi caah, na va caah, na fa caah, hringtu na nu na pa caah, hmailei na bawi caah, na nunnak caah na theihmi Pathian bia nih biakhiahnak an tuah tak kho maw? Hi cu ka tuah bak cang lai, kai zuam bak cang lai te bia na khiak kho maw? Hi cu ka hrial bak cang lai, a ṭha lo te bia na khiak kho cang maw? Cu biakhiahnak pakhat hmanh na ngeih lo ahcun na nunnak ah thawngṭha bia nih mual ngei lo tinak a si. Thawngṭha a si lo. Cu biakhiahnak na ngeih ko lo cun na ca thawngṭha a si lo. Biakhiahnak a ngei khotu ca lawnglawng ah thawngṭha a si. Hi Baibal ca hi thawngṭha kan ti nain mi vialte ca si lo. A zumtu ca lawnglawng thawngṭha si. A zum lomi ca thawngṭha si kho lo. Cucaah na caah thawngṭha tling a sinak ah ni caah biakhiahnak na tuah lai ti. Le Israel mi hna hi atu le tu te sal a tangmi hna lakah medium sal an tan lio ah Israel mi hna luatnak dingah ahodah ka hman lai tiah Pathian mit ai chok ai. Israel mi hna medium sal tannak in an luatnak a ding caah ahodah ka hman lai tiah Pathian mit ai chok i te mitsur nennak khor ah ai thupmi Gideon ka hmu ai te. Cucaah Pathian nih cun Gideon Bawipa nangmah hmang in ka mi Israel mi hna nih luatnak an hmuh lai. Gideon miṭhawng pa a ti. Gideon miṭhawng pa nangmah hmang in ka mi hna nih luatnak an hmuh lai. Gideon nih direct a lehmi cu Bawipa si kho lai lo. Zeicahtiah kei cu Manasseh miphun vialte lakah ngakchia bik ka si. Ka ralchiat ning man hi a ti. Atu hi Midian ralkap nih an ka hmuh sual ah an ka hnor ta sual ti ka phan ca dakaw mitsur nih nak khor ah kai thuh cu Bawipa si kho lai lo a ti tikah Pathian nih timi cu Gideon a si kho lai lo ti chinnak hmur lakah a sertu Pathian kha na sinah um lai ti. Bawipa sungah cu seh. Na hmur na ka an sertu Pathian kha na sinah um lai ti. Cucaah ka miphun na luatter lai. Gideon nih zeicahdah Bawipa nih a thim hnga? A ka in kei cu mi ralchia ka si, Manasseh miphun vialte lakah mi ngakchia bik ka si, ka ralchia tuk ai kai thup tiah a ti ko nain Pathian nih zeidah thim hnga cun Gideon nih a fim. Gideon a fim. A hrut tukmi cu Bawipa nih hmang hna lo cu. Hrut tukmi cu Bawipa nih hmang lo. Ti si cun mifim mi hna nih zahtak ning ah mihrut mi hna ka thim tiah pei Bawipa nih ti kha tiah Laimi cu kan ti lai. Maka nuhmei Baibal catlang si. An ti pengmi Laimi mihrut deuh pawl nih tlaih mi si kha. Sinain mifim mi hna nih zahtak ning ah mihrut mi hna ka thim timi kha taksa mihrut kha chim si lo. Maka lio pawl lio chan ah khan Judaism pawl le Farasi pawl nih cun nawlbia zulhnak thawngin zungzal nunnak kan co lai tiah nawlbia an i cawnpiak. Kha nan chim lo maw? Nan nih khuapi fa na si. Ka fa nan lo la lu chu. Kha. Farasi pawl le Cawnpiaknak thiam pawl nih nawlbia in vancung pennak luh ding an i cawnpiak. Cu an i cawnpiak lioah Paul le lamkaltu pawl nih khan hi tuahsernak thawng si lo, nawlbia thawng si lo, Jesuh Khrih vailamtah lawnglawng in vanram kainak khawh, zungzal nunnak conak khawh si, vancung khua vailamtah lawnglawng in kal a si ti kha an cawnpiak tik hna Farasi pawl nih mihrut an ti hna. Farasi pawl nih mihrut an ti hna caah Paul nih ai thawi mifim pawl Farasi nangmah zing ningzah dingah mihrut pawl piangthar kan thim ti mi khi si. Taksa mihrut Bawipa nih hmang bal lo. Taksa mihrut hrimhrim Bawipa nih hmang duh lo. Nan ka zum lo cun Peniel zong nih a hrut phutphat nawnmi cha chairman khat hmanh u kum hnih thum cun nan ṭet ko lai. Cucaah cun an chim duh Gideon nih Bawipa nih zeidah a thim hnga ka ti tikah Gideon a fim. A fim simi cu Bawipa na ka umpi taktak ahcun zaangfah tein hnaksak kan den lai ti si ko. Na ka umpi nak tete na langhter lai ti si ko. Gideon zeitin na ka langhter lai? Lapar hi ka lak lai i inn tual ah ka chiah lai i na ka umpi taktak cun thaizing ka thawh tikah inn tual i dap ciap cikcek in na tlakter lai nain keimah nih ka chiahmi lapar cu na tlakter lai lo. Cuti na tuah cun na ka umpi timi kaa fiang lai ti si. Bawipa nih si ko seh ti. Lapar cu lak i inn tual cu chiah i Gideon cu i ti thaizing ah cun Inn tual cu ciap cikcek in dapti ni tla ngan Gideon nih chiahmi lapar cu dapti dor kha zong ta lo. Bawipa sungah cu ko seh. Thet cang a a ka umpi cang. Bawipa voi khat in zeitin atu cu lapar ka chia lai i thaizing ka thawh tikah inn tual in dapti pakhat hmanh tla hlah seh. Ka chiahmi dapti hi lapar hi ciap cikcek in thla. Mati na tuah sun na ka fial paoh ka ṭuan lai te. E de Pathian cu si ko seh ti ṭhan. Lapar cu va chiah ṭhan i thaizing cu Gideon cu tho i inn tual vialte cu ro hiarhiar te nain lapar a chiahmi cu cip cikcek in dapti ni tak e. Cucaah Gideon nih Bawipa nih a ka umpi ti kha a fian hnu ah Pathian fialmi rian ai ot. Bawipa sungah cu seh. Gideon nih Pathian a ka umpi, Pathian a ka fial bak ti ai fian hnu ah Pathian rianṭuan ai ot. Nihin kan Laitlang ah Pathian a ka fial timi fian hmasa lo rianṭuan ai otmi kan tam tuk caah mipi kan in vaivuan hna. Pathian nih talent a kan pek cio. Mit nih ka rianṭuan kho lo, ka nih hna rianṭuan kho lo. Kan Laitlang a damnak hnga ding caah a ruang tampi lakah pakhat cu kan talent i thei si. Kan talent i theih si. Kei hi pastor talent ma ka co, kei hi evangelist talent ma ka co, kei hi missionary na rian ma bawi ba ka duh, Khrihfa upa cio cio ma na mu. Khrihfa upa cio cio hmanh ah hin Pathian nih chiti an thuhnak na dang lai. Maka chiti thuhnak na tan lo na rian lo na tuan ahcun buai dih ko lai. Dr. Hla nih a rak cawnpiakmi pakhat ah cawngsia cio man in sangngakchia fung in tu dingah Pathian chiti thuhmi an um ai te. Sangngakchia fung tu dingah chiti thu lomi nih sangngakchia fung in a tuk cun mah sangngakchia pa kha a rawk lai te, siangkai duh ti lai te, a thi ve lai te. Sinain chiti thuhmi pa nih a tuk ahcun a sia rek bak lai te. Cawngsia cio cio hmanh ah sangngakchia fung tuknak nawl a pek le pek lo men an um ai tiah a rak kan cawnpiak bal. Ka sung tuk ning cu prophet ti zong hau Isaiah na kalmi mi ai lo lo Ezekiel na kalmi mi ai lo lo Jeremiah na kalmi mi ai lo lo an kalpi ning ai dang cio anmah le talent cio kan kalpi ni kan ram riantuantu tampi nih kan talent kan i thei lo kan i sawhkalh Pathian nih umpi ma umpi lo timi zong kan i fiang lo Pathian nih ka fial ma fial lo ti zong kan i fiang lo Cucaah ka ruah tawn. Ka palh sual cu Pathian nih ka ngaithiam seh. Laitlang pastor paohpaoh hi Pathian chiti thuh kan si lai ka zum lo. Pathian chiti thuh kan si lai. Evangelist paohpaoh zong hi Pathian thlah ding si lai lo. Kai check te ma zong. Cucaah Siangpahrang nih a ngan 18 kan zoh ahcun Absalom le David an i tuknak ka hmuh. Absalom le David cu an i tu i an ralkap cio cio an i tu i Absalom cu a samphur in aa thlai i li le thal in vun hlih ciammam i ral tuknak a dih a sung. Mi nih vun but dih i Absalom cu aa thlai cang, thal in a thli cang. Maka raltuknak ah rian ngei bik le nawl ngei bik cu ralbawipa Joab a si. Ralbawipa Joab, rian ngeitu pa Joab nih kutmi pa kha a auh i va kal law hi kong hi Jerusalem ah siangpahrang pa sinah thawng va thanh tiah a ti. I rawt cang. Am ka thlau. Kha kha mun thu kha. Kha rian ngeitu pa cu ral tuknak hmun ah rian ngeitu pa Joab nih cun kutmi pa kha au i hi thawng hi Jerusalem ah va kal law siangpahrang pa ka va chim a ti. A fial taktak mi cu kutmi pa si. Sinain te a mehlei kua te le cun Sadok fapa Ahimiah timi Judah pa nih khan ralbawipa keimah ka tli lai i thawng ka va thanh lai tiah ti ee ti. Joab nih kaan fial lo dai te Kutmi pa ka fial nan cu kaan fial lo um ko kutmi pa va tli seh a ti ṭhan ee ti. Cu Sadok fapa Ahimiah nih cun a vui ah ralbawipa keimah ka va tli ko le ti ṭhan ee ti. Cu tikah Joab nih timi cu zeicahdah nai sawm nangmah kan fial tung lo laksawng ka hmu lai ti ma nai rua um ko ti. Kutmi pa va kal ti a vui thumnak Ahimiah nih ralbawipa keimah ka tli ko le tiah a ti ṭhan tikah Joab nih nan pahnih tli ti. Nan pahnih tli te mah lungtho tein a thlimi pa le fialmi pa an thi cang. Kha to lo mah lungtho tein ai sawh kalmi pa le fialmi pa an thi cang. Jerusalem cun ral hngaktu pawl nih cun siangpahrang pa aw khi ka khi de pakhat pa khi thluahmah e Zadok fapa Ahimiah lo e thawng a phorh lai ka sinah ra seh ti. Siangpahrang hmai cun a phak tikah zei thawng dah na phorh chin? Siangpahrang pa tlangval pa cu a samphur in aa thlai i mi nih an but ko. Cun tah a ti. David nih theih duhmi cu a thi ma nung ti kha theih duh. A samphur in aa thlai mi nih an but ko ee. Cun tah mah cu leng cu ka thei lo ee. Thawng fiar thawng fiang na phorh i thawn. A fiangmi thawngpang na phorh i thawn. Ralvengtu nih Siangpahrang pa minung pa na rak thi than ee khi pa khi cu kutmi pa kha lo ko ee tisim ka sinah rak piu kutmi pa cu David hmaika an chuahpi tikah zeitin siangpahrang a do i siangpahrang a ngaihchiattertu fapa cu a thi cang thawng fiang a phorh khawh na fiang maw mah lungtho in a zammi ai sawhkalmi pa nih cu thawng fiang a phorh kho lo Fialmi pa cu thawng fiang phorh khawh. Pathian nih a thlahmi Pathian rianṭuan nu cun biatak kha fiang tein a chim khawh. Mah lungtho a vakmi cu thawngṭha kan muai cucaah mipi kan rawk dih. Si chi taktak. Kan ram chim cu cak cu. A si chi tuk. Ni na Bawipa nih an fialmi na fial ahcun in in daih. Thabak mi sim kha. Na talent ka thei. Na talent ka thei. Lamkaltu cio cio man Pathian na hman ning hna lo lo. Miphun dang sin ah hman mi um, Judah sin ah hman mi um. Hman mi ai nak lo lo. Prophet cio cio zong mi a sawh tu an um, hma men tu an um, fung a tu tu an um, an i lo lo. Cucaah nang na talent zei si ti mi theih hau. Bawipa nih zei zawn ah ka fial na fial hau. Bawipa sungah cung seh. Cucaah Gideon cu Bawipa ka sin ah um lo timi ai fian la cu rian ṭuan ai tim lo. Ai fian hnu lawng rian ṭuan ai tim. Bawipa sungah cung seh. A biapi taktak. A biapi taktak. Kale ah khin COTR ah pastor ka ṭuan lio ah district au ka ṭuan bal ve. Ka tli ka tlak lo buin GS kan ti le cu bang thol cun. Ka rianṭuantu pawl kha retreat kan tuah tawn i ṭhutdam ai Pathian nih rianṭuantu dingah zeitindah a auh timi kha vun chim tuah te ka khanter tawn hna. Zaran cu Pathian nih a fial ning nak a fial te chim khawh. Zaran cu an buai lua la. Ka bantuk mi nung pawl kha an rianṭuan ah theipar lang bal lo. Pathian nih fial mi hna cu Pathian rian an ṭuan. Pathian nih thluachuah pek bak ve. Cucaah Gideon cu Pathian nih a umpi ti aa theih le cang tein amah thlennak um. Immanuel Pathian ka sinum timi ai fian bak in thlennak um. Zeidah thleng? A ralchiat mi men zek pa kha ralṭha pa Gideon ah thleng. Bawipa sungah cu seh. Bawipa nih umpi cu ralṭhat hau. Cucaah Pathian nih umpi ti kai fian ve caah ka kalnak kip ah ka thinphang bal lo. Crusade kan tuah ka fale an ka sut tawn. Crusade kan tuah a zan khat ah minung pakua para si. Fale na thinphang hlah Bawipa cawn te ko lai. A zan khat ah kan cawnnak ani khat nak nih minung pakua para si. Phang hlah Bawipa cawn te ko lai. Zeicah Bawipa kan sin ah ṭang. Vancung pennak cu an ṭam ci bantuk si. An dam ci cu thlaici lak an hei bik si nain a nung i a ṭhan ding cu an hringso kung nganpi ah cang i va nih a nge a bu phun an ser ti bantukin thlarau ram cu thing me te ai thok lai. Biatak si lo ṭhang peng lai. Bawipa sungah cu seh. Hallelujah. Cucaah ka ti tawn mi hna cu Pathian nih lam a kan hruai i zan khatnak in zan hnih an zawt deuh sual si cun ho rawl ei lo rawl Pathian paih hau. A ṭhang maw a sawr ti kha check ta hau. Kan rianṭuannak sapit hi a kai maw, a ṭum maw? Kan thlacamnak hi theipar chuak maw, chuak lo maw? Khrihfabu kan i hruainak hi a ṭhang maw, ṭhang lo maw? Check thiam lo hi ṭhanchonak dawntu bik si. Check thiam hau. Gideon cu ralchiatnak kha ralṭhatnak ai thlen i ai thlen le cangka tein a tuahmi cu a pa inn chung bak ah lut i an inn chung i Pathian duh lomi biakṭheng vialte kha hrawh dih. Bawipa sungah cu seh. Hallelujah. Bawipa rian ka ṭuan cang lai caah Bawipa duh lomi siasal biakṭheng vialte ka hrawh dih lai ti an inn chung in a thawk. Cucu lamkaltu hna sinah Jerusalem in an thawk lai timi cu si. Babilon hna zumhnak cu biakhiahnak tuah si. Na innchungkhar kha Bawipa duh lomi thil kha tuzan na hlonh ngam lai maw? Kha zumhnak cu biakhiahnak tuah si. Bawipa nih an challenge cang hna tuzan thaizing a caan um. Na hlonh ngam lai maw? Atu na din bakin nu le va tha tein nan cal cungah nan kut kha va chio law thla va cam law kan nu zeidah kan hlonh lai timi va chawk u. Nan inn chungkhar khar in a thian hmasa lo cun Bawipa thluachuahnak taktak cu don phung si lo. Gideon cu an chung lut i a pa biakṭheng vialte hrawh dih. Siasal biaknak vialte hrawh dih. Bawipa duh lomi vialte hrawh dih. Cu hnu ah a pa cawtum kha lak i Pathian sin a raithawi e. Bawipa sungah cu ko seh. A ralṭhatnak cu an inn chungkhar khar in thawk. A ralṭhatnak cu an inn chungkhar in thawk. Thawngṭha kan chimnak an ti tawn. Mi zeimaw nih cun evangelist pawl he ralṭha ngai tein bia cu nan chim i nan innchungkhar zei ngai nan si hnga maw te. Hmaan bak. Innchungkhar zeihmanh si ṭung lo le nan chimnak nih mi thlarau tlai bal lo. Cucaah Zarhkhat chung kan cawnpiakmi hna ngai law a yu te si lai na tuah kho dingmi biafang pakhat na ka chim lai lo. Greek nih cun tiah Hebrew nih cun tiah hi ti zong khi ka ti lai lo. Na chantling tang te ummi, na lungthin a tampi te ummi, na tuah khawhmi tete kha kan chim lengmang ko. Cucaah ka chim duhmi zeidah ka chim duh? Tu zan ah na inn chung kawkhar bang na thawk hau. Kan nih Laimi cu chungthu leng kan tam tuk. Pulpit cung mai cu kan za cio. Kan inn chung kan lungthu kan tampi a khen tuk aw. Pathian nih hmuh a duhmi thil cu um cu. Bawipa sungah cu seh. Hallelujah. Cucaah Gideon cu Pathian nih a umpi tiah te le cang ai zeidang thil a tuah lo. Mi hmun mi hmunthur kha coih ai tim lo. Amah hmunthur bak aa coih hmasa. Bawipa sungah cu seh. Mi hmunthur coih ai tim lo, amah kha aa coih hmasa. Cucaah mina kan ram a damnak hnga ding caah cun Khrihfabu a damnak hnga ding caah cun innchungkhar ah thawk hau ai te. Innchungkhar ram a dam lo cun Khrihfabu ram damnak um lo. Cucaah nina nan innchungkhar ummi siasal kha tuzan nan hlawt ngam lai maw? Na hlawt ngam lai maw kha pa pawl, nu pawl, nu le pawl, na fanu damnak, na fapa damnak, nan innchungkhar Jesuh bawinak hnga ding caah Jesuh ram lomi thil kan hlawt ngam lai maw? Atu hi Christmas thla a si cang lai i hla nan sa cang lai. Christmas lai thla cu zei hla nan sak lai? Keimah lung chungah ka ti si kha ka vui sa tu na le. Ah, rungum to ta ka vui sa tu na le. Keimah sa tuah. Ti chia bak. Wa zum ne a ne lai a Bawipa nih thang nawn sak te lai. Kha keimah lung chung um to na ti cun Jesuh na chung um se ti cun Jesuh ram lam ti pei front sa hau cu. Hallelujah. Cu dah lo cu Jesuh cu thut kho lai maw? Ma cu pei ka pal cu. Voksa ei lai lawng cu ka sak cu Christmas ti ka sa ti lo. Zoh tuah drama ka pia kai thu ning lo. Ah kawi mung ka kawi nang ra thu tuah ka hin kan piat le ra thu te ti ning law kawi mung ra so ka hin dir so tho hla ning law thu ko lai maw? Thu ko lai maw? Tunai hla na sak mi ma kha si thawh lo i Jesuh sawm. Thawh lo bak Jesuh sawm. Ra thu tuah ri ti ria ma ma thawh lo cun Jesuh thu ko lai maw? Cucaah tukum cu kan nunnak taktak in keimah lung chungah Jesuh rung tuah te ka sa lai. Hallelujah! A pa ka sa te lo ve hle kan tuah ti lo. Jesuh thu sa te cun Jesuh ram lo mi thi lo nau. Bawipa sungah cu seh. A khai mi luklak, a kuak luklak, a hnak, a kauhnak luklak, a mifunnak luklak cu Jesuh nih dah ngam lai. Kha. Cucaah Gideon nih cun an inn chung boruak vialte a then dih ti. Bawipa sinah cawtum in raithawi ee. Bawipa sungah cu seh. Tuzan ah a ṭhawngmi Pathian bochan in nan inn chung khawh khan Bawipa duh lomi thil a hlonh. Cu Bawipa duh lomi thil na hlonh ahcun a thiangmi thluachuahnak nih a sa ṭhu lai. A miak tak. Cucaah kan ti tawn bantukin ti thawl chungah ti hi na thlen ahcun na thlen lawnglawng quality rawn khawh si. Ti thlen lo in quality rawn khawh si lo. Hallelujah! Pathian duh lomi thil hlonh hmasa lo, Pathian duhmi thil a la kho lo. Zeidah naa thim lai, nangmah duh thimnak tlang um ko. Kha. Cucaah Gideon nih cun cawtum bik a rak raithawi an inn chungkhar khar ah siasal a thianh bak ve Pathian nih rian fial bak ve Gideon Bawipa Israel ralkap ka khawm hna kum 18 cung ralkap te ka khawm hna a hun khawmh ciammam hna i minung thong 30 leng a si. Inn chungkhar khar na thinlung chung i na inn chungkhar khar chung i Pathian duh lomi na then hlan ahcun Bawipa aw taktak cu na thei bal lai lo. Na theihmi Bawipa aw kha ram hrawktu aw si. Thiang Thlarau rami si lo. Kha. Na inn chungkhar khar i na theih hmasa lo le nangmah chung na theih hmasa lo cu Bawipa cu hmang bal lai lo. Ai cang. Gideon Bawipa minung thong 30 leng nan chuak dih ti aw. Minung thong 30 leng in medium ral nan ne cun kan tei nan ti lai. Kha Bawipa khi kha mu. Minung thong 30 leng in medium ral hi nan tei cun kan tei nan ti lai ka duh lo. Bawipa thong kan tei nan ti lai lo kan tei nan ti lai ka duh lo. Cucaah a ralchiami lungawṭawmnak ngeimi inn lei sernak ngeimi vialte kir dih hna seh ti. Gideon nih cun Israel mi hna a ralchiami nan um maw? A lung aa ṭawmmi nan um maw? Nupi fate sermi nan um maw? Kir dih u! A ti ciammam i minung thong hra leng an kir. Bawipa nih a lung aa ṭawmmi hna hmang bal hna lo. Hallelujah! Cucaah Jesuh nih ti leithuannak tung i tlaih hnuah hnulei ai her lengmang mi cu vancung pennak ca santlaihnak ngei lo. Leithuannak tung i tlaih hnu hnulei ai her lengmang mi cu ti. Pathian nih mu hneksernak tampi dawh kan tuah piak. Pathian ram kan kalnak ah hneksernak hi thil tampi dawh kan ton ve. Kan pah khawhnak kha kanmah kan si lo i Bawipa thawngin Thiang Thlarau thawngin cu hneksernak kan pah hnu ah dawkaw kan thawngṭha a har cu. Hneksernak tampi dawh kan ton ve cu. Chungkhar zong hin khuaruahhar sannak dawh kan ton ve cu. Makan cu kan kaw nih ka sawm. Ka ra hrimhrim lai ka ti, kan kaw nih ka sawm i zarkhat a duh bak ka zaw. Rawl kai kho ti lo. Kal lo bak ti le ka duh lo. Ka chung in kal ko, kal ko ti mi um peng. Cucaah ni kan ni khe cu puta se ka rawn ke ma tin. A thi zawt tak in lo sek te puta se duh ni ka rawn. Nga ti lo. Nikhat ni kal nik sang. A Anu ta ni Reverend Len Chuan le Nomi ni khan au wa dik sang. Ka je than ra ko ne ko te ani je than ra. Kei dong kha ka missionary pa sia ya nong ti ka ka u za fa te ka bia ka put pe lo. Je than ka kan lek te. Marsi nu kan la na thi le thi la. Ka kal lai timi ka kal lai Bawipa a phuak te ko lai te. Mah cu Kawl ni lila ke ba chon puan ka e ya tha cungah ka choi. Rawl ei lo zak khat sam cu. Kan ko ka pha i pumnak kan tuah lai maw tiah Reverend Kam Duna nih a ka te tuah. Na dir ko lo ma dir. Pumnak an tuah minute 15 ka chim ka khuk zong ther dih. Kha za ko sek te linga ka phi. Thaizing cawnnak kan than le ma than u. Thaizing cawnnak kan than i thaizing zingka bak ka tha khat. Ka dam dih ka zawtnak hi ka tlau dih ka tha khat dih rawl lo bak ka tha khat dih. Cawnnak ka thok ciammam i mak cuka cun kan ko nih an ka theih i kan ko Calvary chan nih an ka sawm i cuka cun Zotung ram ah ka luh khawhnak a si. Zotung ram revival a tlaknak khi Calvary chan in aa thawk. Pathian nih sunparnak a langhter lai fate thil pakhat khat a kan tonter peng. Mah a kan tontermi kha zumhnak in kan pah tik lawng ah Bawipa sunparnak lang ti. Bawipa sunpar cu seh. Hallelujah. Cucaah Gideon nih cun a ralchanmi kir u ti. Tomi le nang ha Johan a ngam panga ka chim ta lai. Tai Joseph nih sin ah pakua tiang ka chim taktak cang lai. A mui te ka cu hel pah thluahmah ko poi lo. Pa tha a hel na hel lo dak school le chu pale chung ram. Ka. Johan a ngam panga cu zeidah ka hmuh? Bethsaida tibual. Bethsaida tibual ah cun vancungmi an ra ṭum i ti an i kholh i ti a cawl tikah ee aa paihmi paohpaoh nih an dam tiah thawngṭha kan ka chim caah Laimi tampi kan rawk. Johan a bang ah khan a rel nak ah cun vancungmi an ra ṭum i ti ngai lo vancungmi an ra ṭum i ti an i kholh tikah Bethsaida tibual ai din i ti aa paih master bik nih damnak a hmu ti si. Aa paihmi paoh nih ti lo naisai. Aa paih master bik nih damnak a hmu ti. Bawipa sungah cu seh. A hngak sawsawh mi nih an dam lo. Cu Bethsaida tibual kam cu thlam panga um i ti. Cu thlam panga cu tibual ai hnim lio mi hngahnak thlam si. Thlam panga i hngah kha damnak si lo. Khrihfabu hi Thiang Thlarau rianṭuannak, Jesuh rianṭuannak hngahnak thlam si. Khrihfabu chung um hi damnak si lo. Na duh Khrihfabu cu zei bu zong bum ko law tibual na pai lo cun na dam hlei lo. Thlam si. Cu lengah cu le a tuan bia zoh tikah he ti Bethsaida tibual kam hin mitcaw le kebei lawng te si e ti Jerusalem Council nih ne ti tlawm an suk i Bethsaida tibual kam i mizaw vialte hi thaithawh le zanriah kha a lak ten an cawn hna. Thaithawh le zanriah kha a lak ten an cawn hna ca e ti kebei mitcaw thla si lo thla hnih si lo thla thum si lo a kum kha si lo kum kua kum hra rau tikah e ngai lo an chungkhat nih kan sin na um zongah ei ṭhiamṭhiam Bethsaida tibual nung zong thaithawh zan le an in pek ṭhiamṭhiam ca tiah na thiannak ah an chimhmi hna zong khi tampi an um ee. Cune Bethsaida tibual kam hi thlam panga chung i a hngakmi ah khan ee. Tibual ai min bak ah hin ka paih master ding le tiah ready tein timhcia tein chunzan a hngak i ka dam lai i ka nupi caah ka fa caah pasal ṭha ka si ṭhan lai tiah tinhmi taktak in a hngakmi zong cu zeimawzat an um na ne ti. Bethsaida tibual kam a hngakmi lak khan chun cawtom a hngakmi an tam deuh ee. Damnak taktak khan i tim ti lo, aa ṭhu ti lo tiah ei pawr ei in um. Cu bantuk in ee, atu kan Laitlang ah tlawngsung group nih suphiatnak an tuah, tahan nih an tuah, camping an tuah, camping an tuah tikah na fa kha Jesuh i tong taktak seh tinak chan a zuphiatnak na thiannak na chia ee. Cucaah piangthar lo in tiang lengmang ko ee. Piangthar tak seh ti nu cun rawl te zong ul piak pah ding si ee te. Thla te zong cam piak pah, mitthli te zong thlak piak pah ding si ee te. Tu cun na fapa kha ee te. Zeikhat na thiam ma zei pipa ti phun in na chia i thla zong na cam ti lo ee. Kan ram hi minung si. Kan ram dirhmun minung si. Cucaah Messiah ti bual khan he ti a hngakmi vialte nih khan he damnak taktak tu in ready te chunzan hlan a hngakmi nak cha in chun cu hngakmi tam deuh ti. Cu bantuk pawl cu hitin na dam lai lo. Kum 30 le kum 8 tiang na zeng ko lai. Cucaah Nina Khrihfabu hin Jesuh thlarau man hngah taktak mong vawlei thluachuah chin chatom dan ma. Na lamnak nih hin thlarau man hngah maw vawlei thluachuah dah na ruah chan in na lam. Na aunak nih hin Jesuh thlarau ṭhawnnak taktak hi maw na duh maw na au maw? Vawlei chim chatom hmuh ruah ah na au. Si chi chim cu cu. Thlang chung i ummi paohpaoh hi damnak hngakmi si lo, chunchatom hngakmi si. Ei purel in a nungmi tampi. Phisi chet lo si. Damnak tak a hngak kan tlawm te ti. Kha. Cucaah Israel ram hna a lung awṭawm mi ṭihnak in kir u. Minung thong leng kir bak. Thong leng an tang. Pathian nih ai thaw le Gideon Bawipa an tam tuk rih ti hoi. A Bawipa cu sal ka holh pa tar ah Pathian mati rumro cun rili kam te sazan medium ralkap tuk dak i minung thong hra an tam tuk rih ti cu Pathian ti men lai. Nu na pa thlok tha pa le cu. Cha chia me pa no thla thlok tha le. Gideon holh lo. Bawipa zeitin va kal. Atu hi miheng luai mai si cang i an dir na zong sau ca ti din dar na te. Ti na din dar na lai e te. Ti na din dar na lai i ma cu ti an din tikah uico bantuk in ti ding mi a dang te ka chia na te. E te kha. Gideon cun Israel ralkap pawl nan rawlṭam nan ti hal ni li pa cang ca tiva ka lo ti ka ding u rui an tli cio bang i an ti halnak kha tiva cu an bok cu kua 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 a thur maw thawng maw mun thur ai tel maw zong an ruat lo kan hawi ding maw ding lo zong an tuak lo kan pawng ral mom lo zong an tuak lo kua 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 Mah cu lak cun mifim zeimawzat nih cun ti kha an zapei tein an soi e. Uico tiliah bantuk tein a thur ma thiam ṭha tein zo in ti ne. Cu bantuk a dingmi cu minung 300 lawng seh ti. An din ni bak ah Pathian nih Gideon Bawipa mah kar ka lak lawng ai bihmi ralrinnak zong ngei lomi dai pathlang lo pi ti dingmi pawl kha cu kirter ding ah uico bantuk in lungfim tein fimkhur te dingmi lawng nih khan ral cu ka tei hna seh ti. Bawipa sungah cu seh. Hallelujah. Vawlei cungah thil a rit bikmi cu mah duhnak lawng ai hmumi a si. Tu Christmas ral ah heh pe pawl. Christmas ral ai vok nan thah lai. Nan zuat lio vial a thau seh te chat te rawl nan chat lai. Nan ei taktak ti a thau ho mani nan tu lai lo. A tit nan i cu lai. Si ko cu a tit tamnak ding zuak um le tu mu cu thau ning du lo ha. Salem Kalaymyo Salem Khrihfabu ke an Khrihfa upa pawl ke an ka dawt tuk cu kei hi Pathian nih a ka zaangfai. Siare kan nih Salem Khrihfabu cu Christmas ah hin vok kan cawk in vok thum cawk hau ya a thaumi pakhat a dermi pakhat an thin a tit duhmi ca pakhat a thau duhmi ca pakhat. Tu ra lai Christmas nan tuah lai. Vok si cun a thau um tengteng lai. Minung pali ah me khek khek khat, bia khek khek a si lai. Minung pali pakhat khan a thau vo a thau vo li, a tin vo li tang lai. Simo ma tikah mu ngai a tit vo khat na su cun vo li nak i suah ti la midang i suah du ve ti kha thei. Si chu si chu thei. Nan pa tor pa hol te chak ke. Thei lo ma? A chia kan nu cu a tit vo khat ni suah pe na nei ti hana pakan chu na suah ka ding na zong chia than cu. Cu te ti na si lai. Khrihfa pa zong in support tikah hin an ka cu kha hom unau lo te mo unau lo te mo kha a chok mo pa zum nak in zum nak in le ama chung khar cun a hna ru le ti so ka pu ko le cho ama chung khar cun ti le hna ru ka pek na la ni fa ko cu kha unau lo te mo unau lo te mo te kha pek ma ka support ro an buai chak la ya se chan tha te na zo na le mo an buai le te chak ko ma cun pa ni ka te ra lai nu mu ra ho lai nu bu ra lai nu bu ro chon nan thian lai mi zei bo chu ro chon lo ni tho lai lo pakan ro zong ni tho lai lo ro pek lo man tho lai lo nan pakan tol ni nu fim lom ni nu vok ro lakin hoi ni pung khat lak la pung li ni thiang lai pakan zai lai pakan tol fum lo bu chuan fum lo vok ro vial chu thon ngai cun nan thei mi zong he lai mi se kan fim chin lamang cu atu cu Bethel Peniel cu facang tun nih er ding kha pi sawm le pi rit er ding kha an vok ca le nak ca khan dok si le pi sawm le pi hnih thei le. Laimi kan lam ko. Gideon mah ti harnak lawnglawng ai zo i mah ti riamnak lawnglawng ai zo i a thur maw a thiang maw ti tuak lo kuak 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 ding maw kir ding a si. Lungfim tein fimkhur tein ti a thur maw nawi maw tha tein a zo i pawngkam ah ral an um maw hawi le an ding maw tiah lungfim tein a dingmi sathum kha i lak law medium ra cu tu te Bawipa supa cung seh. Na fimkhur lo cu Pathian na hmang lai lo. Chairman pa nih rel mihrut nungak panga le mifim nungak panga. A hrutmi nungak panga kha an lut lo. A fimmi panga lawng an lut. Pathian thluachuah co ding le Pathian fialmi rian ṭuan ding in fimkhur hau, timhlamh hau, ralrin hau. Ni ni tiang i kum 18 chung khual ka tlawng cang i an ka hngak bal lo. Mi hngah mi si ka duh lo. Mi nih hngah mi si kan i thawh cang lai te zuk ka va kal lai te ka tlik thul. Ka pa le cu ka phit ni hman tuk pawl tuk ka rit pawl khi bawipa nih hmang bal lai lo. Kei ka fale pawl cu fim tuk ka thawh lai na tho dih cang. Ka thawh lai na tho dih ni tim la mi cang ka thawh ke cu ready si dih cang. Na tek lo nu pawl zong na va thawh lai na nupi nih thawh ding. Va le thawh ke cun nupi nih inn chung khar tan si tuah dih ding. Special tuah ding. Va le thawh nu tiang a tho lomi nupi cu hawnnak an tampi sungmi cu na si bal lai lo. Penial nu buring lai ni cu le ka tia tu hin inn lam kan in fan na tu ka fan tai ka kal cang lai. Cucaah Gideon Bawipa minung 300 khei lak law medium ra cu ka tu. Gideon ka khat hmanh a holh lo. Ka khat hmanh a holh lo. Bawipa rilikam thisa a tammi ralkap medium liang luang tuk nak hi 300 te tuk cuai Bawipa aw zeitin a si lai holh lo. Nan nih cu nan holh lai. Zeicah zeicah Gideon holh lo? Teinak hi ralkap bu si lo, hrialnak si lo, teinak ngeitu Pathian sin um ti kha fiang cang. Bawipa sungah cu seh. Cucaah 300 le 200 a buai ti lo, Pathian sin um ti kha fiang cang. Bawipa sungah cu seh. Budget sual camping na tuah ngam lai maw? Budget sual le bang camping na tuah ngam lai maw? Ka tuah tuk, vi tam tuk ka tuah. Thil ṭha tuahnak cu Pathian ai phuang peng. A um cia tuan cu zumhnak ai tel lo, a um cia si. Nan nu cu motor na ka cawk piak hna le taka nan ngeih cun. Media pawl taka nan ngeih cun motor na ka cawk piak hna le ngah tuk. A um cia i khuakhan i tuah cu zumhnak si lo. Zumhnak timi cu ka pei kal cu. Ni ha, fangkhat nan tel loin na tuah ngam lai maw? 300 min cun raltuk in tuah va tu ti lai selaw a bawipa a piat in ka chim lai kei cu ka ngol lai ka ti lai. Mission board committee pawl in tukum ting sri lawng pe hna law mission pakhat thlau ti na selaw nu lawn pai aa phuak bak lai. Ma cu ting sri mission pakhat cawm lai cu kei cu ka zumh nak pha a pia sele phun dang lo ka paw fa khi ti ko lai. Gideon 300 khi ka tu Bawipa kal nak te ka kal lai. Zeicah 300 a teinak lo 1000 a teinak teinak Pathian na sinah um ka sinah num cang ti thei. Bawipa sungah cu seh. Hallelujah. Sumnak timi cu pakhat pei si. Kha Gideon le minung 300 cu kal cang ee. Ti kha ngai lo Peniel pawl. An kal i minung 300 ahcun Medium siangpahrang aa kit tuk ding an kal i ti. Peniel innsang an phai ti. Peniel innsang an phai i Gideon nih cun maw Peniel innsang pawl zei kan ding ah rawl kan pe u. Tuhi Pathian nih Medium siangpahrang pa tuk dingah an kan thlah i rawl kan pe law teinak kan kir te kan laksawng kan in hrawmh hna le tiah Peniel innsang pawl cu rawl na hal hna. Rawl an hal le cangka bak in meeting an ṭhu. Meeting an ṭhu cang. Kan pe hna le maw ti si ko. Gideon le ralkap cu tumi rawl ka pe hna lai maw ti si ko. Nan minung kan sawh hna lo cu cun nan thinlung tak si lai. A fim nawnmi pakhat nih hi te chim. Gideon hi a pala he zo te nan lungfiannak in fang man maw Bible leng se lo nan lungfiannak in fang. Gideon hi zo ralkap hi zo 300 hi hna le hi 300 le hi Gideon nih hin zeitindah medium can tei hna lai ma cu ral kan pek hna cun Medium siangpahrang aa kit ni pei tapung na bawmhnak kan ti lai ka pa thangnak kan pek lai cu ti si cang. Zeica fialtu Pathian na zoh ti lo lenglei lawng zoh cang. Nan tlau lai hi lenglei lawng na zoh cu nan tlau lai hi. Fialtu Pathian zoh ti lo a ki le ralkap lawng kan zoh cang. Kan pe hna lai lo an tei bal lai lo hi. Medium siangpahrang pa tu nih an le nan dang kan ma thangnak kan pek lai an ti aw. Khrihfabu dihlak nih e ti amen kan an ti an tho khan. Gideon zeitin rawl kan in pe kho lo. Zeicahtiah nangmah cu rawl kan in pek ahcun na tei ṭung lai lo i medium siangpahrang pa nih kanmah lam harnak kan pek lai. Rawl kan in pe kho lai lo. Lenglei a sermi paohpaoh an i palh lai. Zeicah Pathian cu chungnun zohtu Pathian si. Bawipa sungah cu seh. Hallelujah. Lenglei muisam in zoh hlah. A pumrua zoh hlah. A lenglei nan zoh cang nan i palh lengmang cu kei nan Pathian cu chunglei zohtu Pathian ka si tiah Samuel a ti kha. Bawipa sungah cu seh. Hallelujah. Papa pawl te ka mai. Nupi caan kawl te zong a mui a dawmi lawng kawl hna lo. Ai pum lomi, a piang thar lomi, an tek lo maw? Lakphak ti sai ṭhu pengmi nupi te nan ṭhit ahcun Taluk cycle rawk bantuk si lai. Nan si piu ti lai. Sikon cu sam sen sin ti lai, ti sen sin ti lai. Topa te rian ṭuan ah ka pang fak an ti lai, ka keng fak an ti lai, ma ka fak lai lo cu. An ti ter lai nan lo ko lai. Sima tial. Ja, than sak be lo. Kan ti lu kha. Cucaah ngai. Peniel nih cu lenglei zoh in pal cang biakhiahnak an tuah cang. Gideon nih ti bak mi cu Peniel ṭha nanmah nih rawl nan ka pek lo zongah ka tei ṭhiamṭhiam lai ti. Bawipa sungah cu seh. Hallelujah! Nanmah nih nan ka pek lo zong ka tei ṭhiamṭhiam lai. Nan duhmi te nan zul lai ti. Peniel Nannih nih cun lenglei zawn rawl nan ka pe duh lo ti a ṭha. Rawl nan ka pek lo zongah ka tei ṭhiamṭhiam lai i nan duhmi te nan zun lai. Kan si. Gideon le ralkap 300 cun kal. Rawl an pe hna, rawl lo bak an kal. Gideon nih timi cu ralkap pawl kha tak um um kha cio lak u. Tak um um kha cio an lak. A chung ah mei vang u. Mei van. Tlak um um kha a chung vanmi mei vanmi kha an ken. Nan kal lai i ralram phak tikah a sa ka ti lai i nan tlak um hi nan den lai a ti. Cun Pathian le Gideon ca tiah nan au lai i ral vialte cu kan Pathian nih tei lai a ti. Bawipa sungah cu seh. Tak um ti na si nangmah. Um sertu na si kei tlak ka si tlak um nangmah. A chung mei vanmi ceu zei a si? Fa sinak Thiang Thlarau ceunak. Na chung tak um ah a ceumi Thiang Thlarau ceunak um mai ti. Cu a chung in Thiang Thlarau cu teinak cu si ti. Cu teinak a ceunak a nih ca cu ne ti. Ceunak a phetu tak um kha khuai tete hau ti. Bawipa sungah cu seh. Tak um khuai lo a chung ceunak lang kho lo ti. Bawipa sungah cu seh. Hallelujah. Hallelujah. Tak um cu an i ken ye ti. Tlak um cu an i ken i ti mei te tu pa nih an kal i Gideon nih a sa a ti bak kan Pathian le Gideon ca tlak um cu an khuai ciammam i a chung mei cia ka pat ni ciammam i medium cu an lau ciammam i anmah le mah an i sual sorok i an i cawk ti hluang an i at ciammam i ral vialte can tei dih ko hna ee. Bawipa sungah cu ko seh. Ral an teinak cu an hriamnam si lo, an ralkap si lo, tlak um chung ceunak nih ral tei. Bawipa sungah cu ko seh. Zumhnak cu biakhiahnak tuah si. Zumhnak cu biakhiahnak tuah si. Zumhnak cu biakhiahnak tuah si. Nomi ruat Zumhnak cu biakhiahnak tuah si. Na zumhnak kha tuzaan ah biakhiahnak tuah. Gideon le ralkap nih cun kan Pathian caah tiah tak um an khuai bak. Tuzaan ah hitin ti. Na nupi caah ahodah tak um khuai lai? Ka fa caah tak um ka khuai lai. Ka nupi caah ka taksa deuhnak ka khuai lai. Ka fa caah ka tak um ka khuai lai. Ka Khrihfabu caah ka khuai lai. Hringtu ka nu le ka pa Jesuh tuk piak chin Dawtnak lehrulnak ka tlung ka khuai lai. Ahodah a duhnak khuai lai? Ahodah a khaini khuai lai? Ahodah a mifuatnak khuai lai? Ahodah a biaduhnak khuai lai? Ahodah a thathutnak khuai lai? Na taksa sinak na khuai lo lawng ah na chung ceunak lang lai. Cucu zarhkhat chung ka chimmi thawngtha bia a phi cu si. Nina kan lam tuk, kan kui tuk. Sihmanhsehlaw kan nun zia ai dawh lo. Thawngtha chim kan thiam tuk, sihmanhsehlaw kan nun zia na zul lo. Kan thlacam a sau tuk, sihmanhsehlaw kan nun zia um lo. Kan thangthatnak la thang tuk, sihmanhsehlaw nun zia um lo. Cucaah kan ram dam lo. Tuzan hodah tlak um khuai lai. Dawtmi le nau hna, tak um na khuai lo paohpaoh cu na chung ceunak lang lai lo. Na chung ceunak lang lo cun teitu cu na si bal lai lo. Teinak cu chung ceunak ka si ti. Bawipa supa cu seh. Hallelujah! Ang na khuai lai. Zumhnak cu biakhiahnak tuah si kha. Pa Paul, na dawt tukmi Khrihfabu caah, na dawt tukmi na innchungkhar caah, nu pawl, thlakhra na pawi i na nunnak dihlak na kilven i thlanmual tlang dihlak na hrinmi na fanu na fapa thluachuah hmuhnak kha ning caah tuzan ah na thlakum na khuai le maw? Fale pawl, nu le pa le nih thla an kan pawi i an kan hrin i Fikfa mai sem lakah tlanipi puak kan rian a kan ṭuan piak hi dirhmun a kan dirter cang i hi ceunak tiang a kan hruai cang i cu nu le pa dawtnak ca ding ah na nu lunglawmhtertu le na pa thinnemtu ah na nu ngai dem le na pa dinhmun si ding ah ahodah tlak um khuai lai? Cucu pei a phi cu si cu. Nihin Laimi tlak um khuai lo in Bawipa ral kan do ngah lo. Tlak um khuai lo ral donak le teinak um lo. Nihin ah khuai tek tek hau. Bawipa sungah cu seh. Hallelujah. Khuai tek tek hau. A kit cu tlaih i Gideon nih cun ral vialte cu tei ding kiar i Peniel Gideon cu sang hna Peniel ka kal lei ah khan zei nan ti kha cucaah nan tuhmi te nan cang lai ka ralkap pawl sang din hau Peniel in sang vialte cu sang dih an i hua zeicah lenglei lawnglawng an zoh caah an hawng thlahtu Pathian kha ra hmu hna selaw Peniel laksawng an co ve hnga sinain lenglei lawnglawng an zoh caah an comi cu thihnak a si nina lenglei lawnglawng a zohmi cu thi lai taksa duhnak lawnglawng a zulmi cu thi lai thlarau duhnak a zulmi nih nunnak hmu lai ti Bawipa sungah cu seh nang lenglei zoh ti hlah chung nun kha zoh law laksawng nin hrawmh hnga cucaah dawtmi le nau hna Bawipa nih a kan pekmi thlarau cu mirachia kan ser lo ralṭhatnak le dawtnak le mah le mah uk khawhnak a kan khahtertu thiang thlarau si cu thiang thlarau tingcomi paoh cu an ralṭha lai a ti. Hallelujah! Zeicah vawlei teitu thlarau kan ngeih caah Paul nih Philippi a ngan pali mei thum Khrih nih a ka pekmi ṭhawnnak thawngin zei thil paoh ka cawtum selaw ka ton khawh ko lai. Bawipa sungah cong seh tuzan ah Khrih pekmi ṭhawnnak thawngin zeitlak um dah na khuai lai? Nan inn chungkhar Pathian duh lomi thil kha va then. Thaizing ah thluachuah thar nih a sang ṭi lai. Kan dihlak te cang Bawipa chawnhnak kan pek piak seh. Amen. Na dawtnak kan chim cawk lo, hi tluk misual dawtnak hi. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lazaruh a dam lo tiin Jesuh cu an sawm. Sihmanhsehlaw Jesuh cu a kal lo. Nili zan li hnu ah minung leilung dong hnu ah an mitthli hna dingin Jesuh a kal. A va dawt len caah a tlai bal lo. A caan hmaan tein Jesuh a cawl le kan pem lo caah vuivai in kan um tawn. Minung lungdong hnu ah Jesuh a dir tawn. Kan i hnawh tuk sual tawn, kan lung a rang tuk sual tawn. Cucaah lungdong in kan vuivai tawn. Fanu fapa hmu ah chim lo ding bia kan chim tawn. Thluachuah phittu kan si sual lai ka phang. A ka dawt le caah a tlai bal lo. A caan hmaan tein Jesuh a cawl le kan pem lo caah vuivai in kan um tawn. Minung lungdong hnu ah Jesuh a dir tawn. Kan sinah um lo cu kan ṭah hi a thi hnga lo. Nunnak a si zia kan pem khawhnak hnga a caan ah a tla i taw. A khuakhan hngah zia thiam u. Lazaruh cu a tho ṭhan hrimhrim lai. A ka dawt le caah a tlai bal lo. A caan hmaan tein Jesuh a cawl le kan pem lo caah vuivai in kan um tawn. Minung lungtong hnu ah Jesuh a dir tawn. A thu dih cang an ti. Jesuh cu a ṭap ruangmang. Maw Lazaruh tho tuah tiin a au. Mithi thawhtertu aw, a thu cia ring thawhtertu Bawi Jesuh aw, ngakchia thiam ko sih. A va dawt le caah a tlai bal lo. A caan hmaan tein Jesuh a cawl le kan pem lo caah vuivai. Rian dang ṭuan tlak an um lo hi vawlei cung ah hin. Bawipa rian thiang ti lo cun khuaruahhar vansang in ka hrang caan ah lungpi Jesuh run ka bawm law Ngaihchia mitthli he ka au caan zongah Bawipa ka theih piak law ka thlacamnak hi run ka theih piak hram. Kan zate ca Bawipa thluachuahnak piak piak ko seh. Bawi Jesuh nih nan hmaiah ka dir zungzal lai. Ka dir zungzal lai. A biakam bantuk in kan tei cheu lai. Vulei ngeihchiatnak le sifah kan lawn Vancung khua ah kan hawi dawtmi hna Dong loin Pathian thangṭhatnak hla kan sa zungzal. Ngaihchia sifah kan ti lai.